arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda Zeze Zamya var. Bu bitkimiz dayanıklı, dekoratif, çok özel bir iç mekan bitkisidir. Bakımı kolay olduğu için başlangıç seviyesi bitki severleri için çok uygun bir bitki aslında. Böyle sulamasını unutuyorum, bakım yapmaya fırsatım yok ama hangi bitkiye bakabilirim diyorsanız işte bu bitki. İlk olarak şunu söylemem gerekiyor ki bu bitkimiz evcil hayvanlar ve çocuklar için yenilmesi durumunda risk oluşturabiliyor. Çünkü bu bitkimiz zehirli bir bitkidir. Zeze bitkimizin bakımında en önemli unsur sulamadır. O yüzden ilk olarak bununla başlamak istiyorum. Bu bitkimizin patatesli yani yumrulu olduğu için suyu sevmez. Fazla sulamada patateslerini çürütüp bitkinizi maalesef öldürebilirsiniz. Su miktarını az, sulama aralığını uzun tutmamız gerekiyor. Bu bitkimizde ve herhangi diğer tüm bitkilerde bir ölçü veremiyorum. Bunu siz kontrol ederek sulayın. Mutlaka parmağınızı toprağa batırın. Tamamen kuru olduğundan emin olduktan sonra sulamanızı yapın. Suyunu mutlaka dinlenmiş oda ısısında vermenizi öneririm. Çünkü soğuk aylarda çeşme sularımızda soğuk aktığı için direkt bitkimizin köküne zarar verebiliriz bu durumda. Bir de şunu söylemek isterim. Tatile çıktınız, 10-15 gün evde yoksunuz. Gözünüz arkada kalmasın. Bitkiniz susuzluktan ölmez. Lakin fazla sulamadan ölür. Toprak olarak güzel, geçirgen bir toprak hazırlayın. Ben de şimdi sizlerle beraber birazdan hazırlayacağım. Kaktüs sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Eğer kendiniz hazırlayacaksanız da torf, biraz daha kum, lav taşı, bir de çok az perlit ekleyebilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Perlitin su tutma özelliği olduğu için siz eğer ki sulamayı dikkatli yapmazsanız bu bitki için risk oluşturabilir. Kullanmak isterseniz de benimki gibi böyle eser miktarda kullanabilirsiniz. Ben şöyle daha öncesinden size saksımı göstereyim. Dip kısmına biraz toprağımı ekledim. Bunun içerisinde yine dediğim gibi torfum var. Çok az şekilde perlit koydum. Bolca geçirgen sağlaması için lav taşım ve pomzalarım var. Ya lav taşı, pomza, hani kırmızı ve beyaz olanlardan ekledim, içerisine biraz daha geçirgenliği fazla olması için, dip kısmında su tutmaması için, o patatesli yumrulu kısımların çok fazla suyu görüp de çürümemesi için. Geçirgen bir toprak hazırladım. Mutlaka saksınızda alt kısmından drenajı olabilecek bir saksı olsun. Deliklerinin bol olduğu saksılar tercih edebilirsiniz. Yine değişim yapacağınız zaman mutlaka bir önceki saksınızdan yeni ekeceğiniz saksınızdan 1-2 boy büyük olması yeterli. Çünkü çok fazla saksı değişimi yapabileceğimiz bitkiler arasında değiller. Öyle hızlı büyüyen bitkiler arasında olmadığı için de 2 yılda bir dilerseniz saksını değiştirebilirsiniz. Ben toprağından bahsettim. Şimdi hem toprağından çıkartarak size hem patateslerini gösterelim hem de yeni saksımıza dikelim bitkimizi. Saksı değişiminden önce benim size önereceğim, tabii tüm bitkiler için geçerli bu. Öncesinde toprağınız kuru olsun. Yani sulamayı yapmayın. Tamamen kuru olmasını bekleyin toprağının. Çünkü kuru olduğu zaman daha kolay saksısından çıkartıp toprağından arındırabiliyorsunuz. Ama sulanmış, suyu yemiş köklerde bu biraz daha riskli oluyor. Yani kökleri kırılıp zedelenebiliyor. O yüzden ben mutlaka toprağını daha öncesinden bekletiyorum. Hiçbir şekilde sulama yapmıyorum. Saksısını birazcık oynatıp, artık o kadar taş gibi olmuş ki kenar kısımlarından biraz gevşettim. Hop, çıktı. Şöyle bakınız. Artık tamamen saksının şurada şeklini almış durumda. Patateslerini şuradan rahat görebiliyorsunuz herhalde. Köklerine çok zarar vermemeye çalışıyorum. Saksı değişim sırasında köklerinde eğer ki böyle çürümüş, ezilmiş ya da artık işe yaramayan kökler varsa mutlaka onları almanızı tavsiye ederim. Çünkü bitkinize bunlarda ağır bir yük olmasınlar. Zaten maşallah bir sürü güzel köklere sahip oluyor bu zezeler. O yüzden o yıpranmış köklerini alırsanız hem bitkinizi daha sağlıklı büyütüp tazelenmesini de sağlarsınız.
Bu değişim sırasında yine çoğaltmak isterseniz mesela hazır artık burada bakın patatesleri ortaya çıkmış. Yani yumruları ortaya çıkmış. Şöyle bakın direkt ayrıldı zaten. Bunu dilerseniz çoğaltmak için ayrı bir saksıya da ekim yapabilirsiniz. Ben şuradan çoğaltmak için almıştım. Bakın şurada duruyor alt kısmında. O çoğaltım kısmına da geleceğim, anlatacağım. Hani hazır böyle açmışken kökünü isterseniz daha sonra tekrardan toprağından etmemiş olursunuz, rahatsız etmemiş olursunuz. Bu aşamada ayırma işlemi de yapabilirsiniz. Kökten ayırma işlemi. Şu ana patatesi şurada. Kenar kısmından tekrardan çoğalarak yeni patatesler yapmış. Patatesler diyorum sürekli. Yani yumru aslında. Yeni yumrular yapmış. Oradan da çoğaltma işlemi yapıyor kendisi. Bu neymiş? Şurayı da göstermek isterim size. Şurada da bakın kendisi şurada küçücük bir patates, küçücük bir şey yapmış, yumru yapmış ve oradan da yeni filizleri zaten ben saksı üzerinde görmüştüm. Şurada da yine ekstradan bir filizi daha geliyor. Burada da yeniden bir filiz oluşturmaya başlamış. Şurada küçücük. Yani bunları değişim esnasında dikkat edersiniz. Yani böyle sıkıştırma yapayım derseniz oraları kırmış olursunuz. Bu yüzden bunlara dikkat edip kolayca saksı değişimini yapıp zedelemeden bitkinizi oturtabilirsiniz artık yeni saksısına. Bitkimi yeni saksısına oturttum. Şimdi bu arada yine gösteremedim ama bunun en alt kısmında her sulamada toprakla delikleri kapanmasın diye ben strafor ekliyorum. Yine farklı işte kilbilyesidir, lav taşıdır, bu tür hani küçük çakıllardır, bu tür şeyler de şöyle bir iki sıra koyabilirsiniz. Çünkü toprak her sulamada oraya tıkayıp su drenajını kapatmasın diye ben strafor ekliyorum. Siz farklı şeyler de ekleme yapabilirsiniz. Oturttum. Şimdi de toprağımı üzerine ekleme yapıyorum. Ekim işlemimizi yaptık. Şimdi de biraz daha diğer bakım bilgilerinden bahsedelim. Yine nem seven bitkiler arasındadır. Bitkinin ihtiyacına göre fısfıs yapabilirsiniz. Yaz döneminde duş aldırma yöntemi kullanabileceğimiz bitkiler arasında. Bir diğer önemli husus da bu bitkimizde konum. Güzel gün ışığı alan yerler sever ama ışık konusunda size sıkıntı çıkarmayacaktır. Ta ki direkt yakıcı güneş göstermediğiniz sürece. Yaprakları hassastır, yanabilir. Az ışık alan bir konumda da yaşamını sürdürebilir. Ama bu konuda da şuna dikkat etmelisiniz. Sulamasını yani aldığı ışık kadar vermelisiniz. Zaten az su seviyor. Düşük ışıkta daha da dikkatli olmanız gerekiyor ve suyunu daha az vermeniz gerekiyor bu durumda. Besine gelecek olursak, besin olarak da Mart ayından itibaren besin vermeye başlayabilirsiniz. Çünkü Mart sonunda artık ilkbahara girmeye başladığımız için biliyorsunuz ki ilkbahar bütün bitkiler için büyüme mevsimidir. Onun da büyümesini teşvik edebilmek için Mart sonundan itibaren gübre vermeye başlayabilirsiniz. Hangi besinleri verebilirsiniz? Sıvı besin ya da yeşil yapraklılar için olan besinleri kullanabilirsiniz. Yine toprağına dilerseniz normalde tabii ki saksı ve toprak değişim ilkbahar döneminde yapılması gerekiyor. Ama benim bu bitkimi alalı gerçekten çok uzun bir süre oldu ama bir türlü toprak değişimini yapmamıştım. Yani karışım hazırlamamıştım, toprak karışımımı. Yani şimdi benim için aslında bir mevsim yok. Bunu kendim için söyleyeyim. Benim için bir toprak değişimi için aslında bir mevsim yok. Ama tabii ki ideal olması gereken ilkbahar aylarıdır.
Ben yaz kış benim için pek fark etmiyor. Canım ne zaman isterse toprak değişimi yapıyorum. Toprağıma yine içerisine gübre ekledim. Solucan gübresi de eklemiştim. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi aklıma gelmişken gübre konusunda onu da söyleyeyim. Toprağın içerisine solucan gübresi ekleyebilirsiniz. Yine sıvı solucan gübreleri var. Artık ilkbahar döneminde bunu da sıvı olarak vermeye başlayabilirsiniz. Üzerinde yazan miktar kadar. Hatta üzerinde yazan miktardan bence ilk aşamada bir sıvı gübre ilk defa kullanıyorsanız ya da bir gübre ilk defa kullanıyorsanız bunu mutlaka üzerinden yazandan yarım ölçek daha az verin. Çünkü bu bitkiye ilk defa onu vereceksiniz. Hani uygun olacak mı, olmayacak mı, kökünü yakacak mı vesaire gibi problemlerle karşılaşmayın diye hem alışma süreci hem de bitkinizdeki bir değişimi görmüş olursunuz. Daha az vererek bunun ilerleyişini kendiniz kontrol edebilirsiniz. Bu bitkimizde şimdi de en güzel konuya geleceğiz. O da yani benim için en güzel konu. O da çoğaltmadır. Çoğaltma hem yaprağından hem de dalından yapabiliyorsunuz bu bitkinizde. Daldan çoğaltım yapacağınız zaman kestiğiniz daldaki mutlaka hani üzerinde şu yapraklar bulunuyor ya oradaki alt yapraklarını mutlaka almanızı tavsiye ederim size. Hem o alt yapraklarını alarak çoğaltmada kullanabilirsiniz. Onlar da ayrıca çoğaltmada kullanılabiliyor. Hem de köklenme sürecinde ona yük olmasın. Üzerinde 3-4 yaprak kalsa yeterli. Direkt toprağa ekebilirsiniz ya da toprak haricinde direkt perlitte de köklendirme yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki perlit ve vermikülitler köklendirme amaçlı kullanılan materyallerdir. Bu yüzden siz sadece perlitte de köklendirme yapabilirsiniz. Sadece vermikülitte de köklendirme yapabilirsiniz. Dilerseniz de yine benim gibi suya koyarak da köklendirme işlemi yapabilirsiniz. Şöyle size göstereyim köklendirdiğim yapraklarımı. Şöyle şunlar köklendirdiğim yapraklar ve yine dalımı da göstereyim. Bu dalımı daha sonra koydum. Yani yapraklar arasında ortalama bir ay kadar var. Evet, bir ay kadar var arasındaki fark. Bunda bakın köklenmem olmuş ama herhangi bir patates oluşmamış. Ama şimdi küçük minik yapraklarımı göstereceğim size. Bunlar bakın tek yaprak. Yani herhangi bir daldan değil, sadece dalın üzerinde bulunan yaprakları aldım. Hatta yerleri şurada bakın. Biraz zedeleyerek almışım. Ya ben bunu böyle döndürerek almaya çalışmıştım. Siz küçük bir böyle makas yardımıyla alabilirsiniz. Buraları böyle zedelememiş olursunuz benim gibi. Bunun bu hale gelmesi hem kök hem de şöyle küçük minik patatescikler var. Bunların bu hale gelmesi ortalama 1,5 ayı alıyor. Ama bu sadece toprakta daha uzun bir süreç alıyor. Ama ben hiç onu hani denemedim. Daha fazla süreç alacağını bildiğim için o yüzden ben suda köklendirme işlemi yaptım. Suda köklendirme için söyleyebileceğim birkaç tüyo var aslında. Şimdi dalımı koydum içerisine. Öncelikle ben bu dalı her zaman için, yani sadece zeze bitkisi için değil, tüm bitkilerde köklendirme yapacağım zaman bu dalı tamamen kavanozumun alt tabana kadar oturtmuyorum. Mutlaka havada bırakıyorum şöyle. Çünkü bu bitkilerdeki o sap kısımları tabana değdiği zaman çürümeye sebep olabiliyor. Bu yüzden onu engellemek adına ben biraz daha böyle havada bırakıyorum dalımı. Kesinlikle alt kısma, kavanozumun alt kısmına değdirmiyorum. Bir de yaprak için bir şey daha söyleyeceğim. Yaprakta köklendirme yapacağınız zaman. Bakın benim yaprağımda herhangi bir şekilde kararma ve çürüme yok yaprağın üst kısmında. Çünkü ben bunu yaprağını hiçbir şekilde suya değdirmedim. Bunu şu an suyum azaldı ama hani normalde suyumu biraz daha fazla tutuyorum ve bakın sadece kökler değiyor. Yani birazcık daha zaten bu zezenin yapraklarının bir sap kısmı uzun değil. Sapları zaten kısa. Gövdeden çok yakın bir şekilde almaya çalışıyorum yaprağımı. Sadece küçük o dalı ve köklerini gösteriyorum suyu. Kesinlikle yaprağımı suya göstermiyorum. Çünkü bu durumda yaprağımda kararma ve çürümeye sebep olabiliyor. O yüzden sadece suyu gösteriyorum. Biraz daha su eklenebilir mesela. Bu durumda buna sadece kökleri suya değiyor. Birkaç farklı çoğaltma yöntemi daha var. Hem işte dalından, yaprağından. Bir de zaten bunu toprak değişiminde göstermiştim. Kökten ayırma yöntemiyle. Hazır yumrular zaten oluşmuş. Bakın bütün hepsinin altında yumru vardı biraz önce. O yumrularından ayırarak farklı direkt hani büyümüş, oluşmuş bir bitkiniz olmuş olabilir. Yani bunu da direkt ayırarak bitkinizi kökten ayırarak çoğaltma işlemi de yapabilirsiniz.
Hatta dilerseniz sadece filizsiz yumrusu varsa o sadece filizsiz yumruğu da alıp ayrı bir saksıya dikim yapabilirsiniz. Ama filizsiz olduğu takdirde bu yeni filiz vermesi yumruğunun biraz uzun süreç gerektiriyor. Zaten genel olarak biraz yavaş büyüyen bitki olduğu için bu süreci hani uzatmaya gerek yok. Zaten filizleri çoğunda oluyor. Direkt yumruğlu filizi farklı bir saksıya alarak çoğaltmış olursunuz bitkinizi. Şimdi burada suda köklendirme işlemi yaptığımız bitkiyi toprağa aldığınızda 1-2 hafta mutlaka toprağın nemli bırakmanız gerekiyor. Zeze bitkimde sulamayı mutlaka tamamen toprağı kuruduktan sonra sulamasını yapıyorum. Ama ben şimdi şuradaki köklenmiş olan zezelerimi toprağa alacağım zaman mutlaka toprağını nemli tutacağım. Çünkü zaten bunlar burada suda köklendiler, suya alıştılar. Toprağa aldığımızda 1-2 hafta toprağını nemli tutalım ama ıslak değil kesinlikle. Sadece nemli tutuyoruz toprağımızı. Bitkimizin yapraklarını düzenli olarak silmenizi öneririm. Çünkü bunu tozdan arındırmış olursunuz. Bu onun fotosentezini arttıracaktır. Saksı değişim sırasında dikkatli olmanızı öneririm. Yumrularında yeni filizler gelebiliyor ki zaten onu da toprak değişim sırasında göstermiştim. Birkaç yumrusunda yeni böyle filizler geliyordu. Onları o toprak değişim sırasında ezmemeniz ve kırmamanız adına bunları biraz daha nazikçe toprağını değiştirin. Ve bu bitkimiz havadaki toksinleri temizleme, havayı arındırma özelliklerini de unutmayalım. Artık son olarak da yeni aldığımız bu bitkide bilmeden sıkça yapılan hatalar var. Mesela bunlar fazla sulama, yanlış toprak seçimi ya da aşırı bir şekilde gölge bir alana konumlandırma gibi. Evet, bitkimiz güneş ışığı almalı, az da olsa almalı arkadaşlar. Yani hiç ışık almayan bir ortamda hiçbir bitkimiz maalesef mutlu olmaz. Biraz daha diğer bitkilerimize göre daha aydınlık ortamda bitki yetiştirmemiz gerekiyor ya. İşte deve tabanıdır, işte farklı bitkilerde biraz daha gün ışığı istiyorlar. Bu bitkimiz biraz daha yarı gölge alanda konumlandırılabilir ama tamamen gölge bir alanda da bitkimiz çok da mutlu olmayacaktır. Zeze bitkisi hem dayanıklı hem de şıklığıyla evinizin vazgeçilmezi olabilir. Umarım bir videom ona nasıl daha iyi bakabileceğiniz konusunda size yardımcı olur. Sizin de bu bitkiniz hakkında deneyimleriniz varsa yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve yeni videodan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir bitkilerinizle mutlu kalın.